Predstavljamo vam 3 načina na koje možete doterati svoje obrve u zavisnosti od njihovog prirodnog oblika i efekta koji želite da postignete. Za postizanje prirodno gustih i uredno oblikovanih obrva koristimo olovku Brow Satin u 2 koraka. Najpre upotrebljavamo deo u boji i pokretima koji prate prirodan rast obrva iscrtavamo dlačice i popunjavamo eventualne praznine. Uporedo ih raščešljavamo i tako postižemo uredne i lepo oblikovane obrve. Za nešto bršunastiji izgled obrva potrebno je da malim sunđerom koji se nalazi na vrhu olovke blago izblendujemo boju duž celog luka. Brow Drama maskaru za obrve koristimo kod prirodno gustih i definisanih obrva. Proizvod se jednostavno nanosi četkicom, laganim pokretima u smeru rasta obrve. Ova maskara za obrve učinit će da one budu uredno raščešljane, blago obojene i fiksirane. Za nešto naglašenije obrve, intenzivne boje i uočljiviju promenu koristimo Master Shape olovku za obrve. Prateći prirodan rast dlačica na obrvama, iscrtavamo ih bojom, uporedo ih oblikujući češljićem. U ponudi su 3 nijanse ove olovke, pa odaberite onu koja je najpribližnija prirodnoj boji vaših obrva.